Hello, sir. Oh, hello. Thank you, sir. Kardom. Nangli ladak Bokajan LA APHLC Youth Wing a secretary lo ma ho? Oh, kalang lo tema. Neli nangliphan ethe alam nangkarju ponji pusi neli nangliphan phone a call apor do-i ma? Apor do-i pita. Neli nangliphan nangkarjuji abang ke lapulo, non kedamtang arni social media along non Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang keche kebe atum aphan medi patta kepiji pu aputhak alam nanglitum ladak Bokajan LA Youth Wing, APHLC Youth Wing ahin pen kopilo nangli kejongdunji, labangso aputhak nangkarjuji aphansi neli phone a call. Laso alam abang hedi, thank you, sir. Neli lapen kadokave solangdo Karbi arat ahin pen neli kipuji lapen kepachini kangtung alam ke lahenlo hejo. Karbi akhei puke ilitum a-district ke, ilitum ke chesongse pin pensi emethang ajila kachelong apotsi ilitum a-leader atum matha krang rokom. Biphik bube pin pensi ilitum district kelong penak mati phurkimo le ilitum chilidam sitame. Non langdamlo pulote ilitum inglong aso angbong ke non kepaphrang nailo pulote langdamlo pulote IPS, IAS kaporhi kedo aphai langdamlo pulote Kuki akhei atum ke isi akhei le. Kalang, kalang. Bonsitame latum ajila mate a-district mate alongri ave. Ave, ahok lo. Latum Manipur along kedo a-Kuki atum ke advance pik. Neli ladak a-Kuki atum pen pangbardam dia le he. Kepangbardam dia athe ke kipu nangji alam abang lapulo. Alanglitum lapu-an ka-advance aphi. IAS do, IPS do, kaporhi latum advance pik sitame latum alongri ave. Ave, ave, ahok lo. Ilitum abang ke joike apot kelong apotsi ilitum abang ke pangkri ave ason. Kopi apotlo ma pulote phurkimo along le langdamlo pusitame ilitum ke biphik kachesong, ibijang ering pensi district kachevan puke tokte ke. Ave, ave. Apotsi ilitum abang ke la longle non echetvet sitame hala Ru Semson Sing Ingti, Iphu Semson Sing Ingti nangri pitekang, nangbioti tekang, labangso alongle kacheraiji kali. Non abang ke miyadi patta kipi pu alam si nonke kevang thulo. Nelitum abang ke lake ketia mudhe sitame ilitum abang labang kroidun un-elo. Kopi apotsi kroidun un-elo pu ma pulote ilitum Karbi Karbak aso atum ke akaprek adet do tahai mene, China do tahai mene, ha Pakistan do tahai mene, ha Bangladesh do tahai mene, ha Manipur do tahai mene. Ba ilitum Assam alongri sitame kaprek kaprek a-district along do tahai mene. Sitame ilitum ajila kangthimlo pute Karbi alongri ke ilitum ke Karbi Anglong pu kaprek ridam et along lelo. Avelo, avelo. Apotsi cheraikom, cheraikom ke ta ilitum arideng si dolo. Kalang lo. Bang aso aphan miyadi patta pidet ba elongle chiri pharo pen among chiri phokep le thakdak sitame ilitum arideng si dolo. Kalang lo. Bang bang akhei ke alongri kacherai aphansi biphik kachepabu. Ilitum abang ke elongri dokok aphi ta miyadi patta kipi alam si ilitum abang doma chethan prai. Politics ta klem nang neli puji abang ke. Politics ta pathu nang. Sitame elongri aphan ke ilitum ke kopilo kipudam ke. Elongri aphan ke ilitum ke ipi longri pusi pu ke di. Kalang, kalang. Ipi pute kopilo, epei pulo bo. Tangte epei aphan ke nonke kachejor akam si ilitum ke klem rongrang lo. Tan ongte kipi me a-provision, a-pravadhan do sitame ilitum abang lake kedip joining alam abang lake. Ahok lo, ahok lo. Non ke ilitum Karbi atum, KSA atum hadak PGR, VGR alam chesongdamlo. Avi aphik nangbu nanglo. Labangso kachesong aseng tong abang arjung tungte. Te waiphis sitame arnisi non hejong chiklo jon ta ave. Bang avi aphik chepabu be pin pen, press meet chepha vongvong pen, chepangrum vongvong pen, bang phokep thokep, bang pharo chepangrum vongvong si ilitum a-CM akehai abang ke kaphere. Kopi pulote alangli ante Karbi kalidet ma pusi neli pupo. Ahok lo. Ka longle pu ahormu ke hedi lake robor ason vung lam ra piding lang pu ke lake henu lo lake. Kalilo, kalilo. Chiri site chiri sivet lo, kothai site kothai sivet lo lake neli puji abang ke. Lasi Congress atum ta politics papethu nang. Neli puji abang ke. BJP ta politics pape thunang. Ta epi longri epai amen abangke ilitum politics pathu si kimi. Ahok lo, ahok lo. Ahok lo. Longle ke ilitum arideng pen damtanglo te lake chevang ilang pu ke lake mo ke ove pharo ta vangvelo lake. Kalilo, kalilo. Tan ong te lake kachemukup thip si kache, ingho kaching-om het si. Labangso longle aputhak ke ilitum ke lake kacheprotect nangpo, kacherai nangpo. Ivi iphik le pusitame pabu nangpo lake. Ahok lo. Longri cherai nangji pusi neli ta BJP kedundelo. Oh, oh. Congress ta kedundelo. Congress lapen ke BJP ke lake langdi isi ta oklo. Kedamtang Congress achoi chiplok tekang si alanglitum BJP vanglo. Lapen latum ke national politics si kepathu pinak apot ha angsong na direction si latum ke arjupo. Tan ong te Tuliram Ronghang akehai CM akehai sitame angsong alam arjuje pote apen alangli CM arpu sitame alangphan hekjok tahai lo. Labangso arpu kachinghon ajoine pini ke lapu-an ta alangli statement pidetlo. Je miyadi patta pipo pu abangke. Pini neli labangso voice recording hoi pensi neli challenge lo CM Tuliram Ronghang aphan. Dak Duarbagori alangtum a-representative dolo. Akehai EM education in charge Richard Tokbi akehai. Lake ilitum a-constituency pen ilitum a-representative lo. Kalang lo. Dak arat atum si kachopathe lapen kachopading lo. Ahok lo. Pini ladak ARO Silonijan Circle along arjulo te bang ko-an a-Karbi arat atum si dak miyadi patta do mati arju tha to. Ave. Non neli rong amat sitame dak Hanse rong sitame. Dak don 45 sose, don 50 sose. Dak ta ri tarlip et pute, don 20 ta miyadi patta doji ma. Eksonia patta doji ma ma. Lake ahok lo neli rong pon neli chichini lake. Non kebe keche atum alam chethanlo pulote, latum aphan aplung jui pute latum Rajasthan chedam athai do Marwari atum ke. Bihari atum aphan aplung juilo pute latum Bihar chedam athai do. Ahok lo, ahok lo. Bengali speaking atum aphan latum aphan aplung juilo pute latum West Bengal chedam athai do. Ilitum Karbi Karbak aso atum konatlo kekatpo? Kat athai avelo, ahok lo. Konatlo kedampo? China le dam ita ilitum ke Chinese keledet. Kali. Pakistan le dam ita ilitum ke Pakistani keledet. Kalang. Ilitum ke Indian pinak, India aso pinak. Kalang. Apotsi ilongri cherai komi cherai kom kita ilitum Karbi akhei arideng si dolo. Kalang lo, ahok lo. Langdam nang, Naga akhei atum, kaike ta neli Naga akhei atum pen neli example enver titik. AZ Phizo. Alangli ke London si thilo lapen alangli ke NNC ke form abang lo. Alangli arlo do song seng abang lo. Alangli pen vangbom vangbom si aphurun aphurun pen si NSCN IM ta Isaac Mowai atum nangseng lo. Hengleng Mowai atum Isaac Chichisu atum nangdolo. Lapuson se non athak Naga political group atum dolo, NNPG dolo, NNC dolo, NSCN IM GPRN pu dolo. Teme latum kelong ne kelongle ke nangtum chinine de. Setame non pu setame latum separate flags lapen separate constitution aphan atum kor thiplang lapen ot thiplang. Bharat adet along ke isivet lama kedo lake India lama lo. Kalang lo. Bharat adet ke isivet hongbidhan lake Indian constitution lake. Kalang lo, ahok lo. Setame latum kroikre ke kopi pulo. Latum kaike ta puver titi. Netum abang ke forcefully si Indian atum, mate India atum nang colonize det pu. Apotsi netum ke mentuni ta netum ke India sutak lapen India ta kali pusi kachipu. Pi pulo. Aphu phi atum in lai. Alangtum ancestor atum alongle. Aphu aphi atum alongle. Kacherai komi aphan atum India government aphan anta lapu anta atum pudetli. Kelong kelongle ke mo aphi alam lo. Ilitum ke Ru Semson Sing Ingti, bang Karbi akhei ta methang ajila do nangji pu pen alangli sangsepin donde sangsepin pen nangchesong pidigang nangvanpi labangso district anta non abang ke ilitum ke keche kebe aso atum aphan kaphere pen. Ilitum abang miyadi patta kipi aphansi ilitum kachesik. Tangte epi longri aphan epai aphan kachejorlo. Kalang lo. Lasi neli puji abang ke labangso statement alangli kipi abang lake chokche piklo lake. Tangte nanglitum ahin pen abang ke, Alangli labangso aputhak ningjedet aling kali, che-withdraw nangji lapen che-withdraw det te nanglitum kopine kepudun sodak doji ma? Che-withdraw vek nang puti lake. Kache-withdraw vek nangji alam lake. Neli mo pen pulo ke politics pathu nang. Ta epi longri amen pen, epei amen pen, elongri amen pen politics pathu nangne. Kalang ahok lo. Longle ahormu ke rubber ahormu ason ra vung lam ra piding nang pu ke un-elo lake, dingdelo lake. 1 inch vet, 1 inch vet lo ke damplang, damplang lo lake. Avelo lake, nangchirui thuthelo lake, nangchingjokjelo, thengpi thengphrang ason nangchingjokjelo lake. Kalang lo, ahok lo. Apotsi kevangji la arni labangso statement aputhak alangli clarification chipipe pulote, nelitum abang le kachesong abang dingvek ko lake. To, choro lo. Nanglitum dak Bokajan LA APHLC le youth wing ahin pen tame labangso alam abang ning kangsamse kip labangso ase angtong la voice record pen tame neli nangliphan voice an nang-enundet do. Lasi nanglitum ladak Bokajan LA APHLC youth wing pen tame nanglitum labangso aputhak ke ning samse lapen labangso aputhak che-withdraw vek nangji pulo. Lasi labangso ase angtong ke puthot neli social media mate Facebook, YouTube achatai along tame paklang pondet ta chokji ma, nanglitum ase angtong labangso ning kangsamse aputhak alam? Chokji Phangcho sangho. Lapen ako neli lamthe si neli pu ingtung hedi. Oh, aputhak. Karbi Anglong arat aphan neli pachini kangtung lapu henlo. Kebe keche pini ilitum adim nangkepleng hup. Labangso alam ilitum chethan damlo pute India swadhin longle ako. Aphurkimo alam ta ilitum chethandet si kimi. To, aputhak. Kopi apotlo ma pulote, areng kelok atum ke ladak ke menmen masi directly masi India ke alangtum nangcheraidet lapu kali. Kali, kali, ahok. Alanglitum ke beha bepar aphan si kevang. Lasi East India Company alamthe ke non puan ta ilitum chethanver tilo. Kalang lo, ahok lo. Si lapuson thaksi ilitum adim ta beha bepar kevang atum influx bar hiving lahai influx ta la alanglitum chekche. Chekche, ahok lo. Vangpo ningkan 10 nangdopo dak, alanglitum nangdopo, komane bhara hem dopo, voter ID longpo, Aadhaar card, PAN card longpo, mo latum si elongri netum aphan list apot netum aphan miyadi nangji pu lahai nangkehang atum ilitum pidetpo ma. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan neli chiningriji. Bharat adet ta swadhin kelong ke ningkan 577 kachesong bidang kelong kali. Kali, kali, ahok lo. Ningkan 200 choklim aphi. Ningkan 200 choklim aphi si det kangthim 1947 aningkan 15 August kelong. Lasi ilitum Karbi Karbak aso atum ta la Hemprek Article 244A kachesong abang lak nangne pusi Karbi Anglong arat aphan seme neli se labangso a voice recording ilitum kachingki Karbi Anglong arat aphan neli kachiningri lapu henlo lakri pu abang neli puji. Choro lo, choro lo. Ako nangli neli le chesong si de chesong abang avelo. Ahok lo. Neli pu abang ke. Lahelo, neli pu abang ke. Nangli Karbi Anglong arat kadokave non kechek kebi atum aphan patta jongsi pidetlo ba longle jongsi pidetlo pulote ko-ansi kaluksonji, ko-ansi ilitum akesung doji lapen akevir doji labangso aputhak nangli angton neli nangkarju pen nangli nangkethan-et apot choro lo, lasi nangli isi angtong lapen nanglitum dak Bokajan LA APHLC Youth Wing pen kepidun labangso isi angtong Karbi arat atum aphan neli YouTube lapen Facebook labangso WhatsApp achatai along an sitame neli pachethang pon-etpo, la pidetpo ante chokji bo. Choro lo nangliphan sitame. Choro parpiklo Phangcho sangho de. De ante. Klem me dam me nangliphan sitame. Tangte ningve ke lale ington nang de ho. Oi, oi, tata. Choro lo nangliphan sitame. Oi, de ante. Oi, tata.